Azul. I lweqt ideg ageffur yekkat dagi temdint n Tizi Uzzu s waṭas deg yiḍelli, yebda yekkat akkagi, u mazal yekkat ass-a, u mazal ad iwet deg wussan i d-iteddun. Wwḍent-d ttṣawer yemxalafen di tamiwin yemxalafen n tmurt n Leqbayel, n tmurt n Lezzayer, ɣef udfel i d-yekkaten. Ɣef wayakini, nfekker akka, nenna-yas, awi-d nḥawec kra n ttṣawer ad tent-twalim, udfel useggas-akini n yennayer, adfel n yennayer, 13 ass-akini janvier 2025, iḍelli d ass amenzu n yennayer. Voilà, donc, awi-d nsken ttṣawer-akini d-newwi di les pages yemxalafen n Facebook.